Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu hezie 9 kum 2022 hema mai hechu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Assam ge mina hang 13 hênamkiangna AK rifle, pistol, assorted live ammunition penui teibe kero ramme kedei kangge kai lu ze Assam Rifleme dage surrender tew gai de lei ze kacheu lei. Chi hênamkiangna mina hang 13 surrender tew wangme bau ze Assam gu All Adivasi National Liberation Army, AANLA kiangna kau lei ze kacheu lei. Aime bau mina hang 13 hênamkiangna AANLA kiangname bau zene Assam Karbi Anglong District Bokajan Police Station ge penui teibe kero ramme AK rifle, zai pistol, assorted live ammunition aigumbe ramme kedei kangge kai lu ze penui ne chi police station ge surrender tew wang de lei ze sa lei. Assam gu defence spokesperson ne sa ze aige hang 13 AANLA hênamkiangname surrender tew wangme bau ne penui teibe kero ramme gimi ramme du teiwang de lei ze kacheu lei. Aige penui teiwangbe ze pistol mengeu, AK rifle medai zai assorted live ammunition aibe ramme teiwang de lei ze kacheu lei. Zai news agency IANS officialme ne sa ze aize Assam State ge hênamkiangna kat du ga ra hênamkiangna ga di ze Assam State ze desibe chang ra hangge danai kakge Doctor Himanta Biswa Sarma Assam gu Chief Minister ne du sa ze Assam State ge hênamkiangna ga ze nchi chiak ze Assam State ze bam ra hangge hênamkiangna ze tew ngga kam gu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene hênamkiangna chang ze bam leine cham kechambe kiangna gene Assam State ge surrender tew wangbe anui ngau de lei. Zai nzenai ge AANLAme hênamkiangna mina hang 13me Assam Rifleme dage surrender tew wang gai ze Assam Rifleme ne penui je teizun ze tei gai beibe ziegene penui puipeume ramme ne penui je Assam Rifleme je penui suiyibe sam pei gai de lei. Zai marasampaume ne sa ze chuna AANLA menai Assam gu governmentme desibe tâtew ra hangge mpau tat ze lamui de lei ze sa lei. Aizene railangbe tew ze nangnui suage i ne marasampau lia gai de lei. Zai India gu Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram North East State ge zai ngkeune ze Nagaland ge namai luke tingrui zai tingkai gui ka'nchibe ze lang medai ne rui ndo dai gu lei ze kacheu lei. Zai India gu Meteorological Department, IMDme ne sa ze namai kepeikeu hezie 9 kum 2022 hema mai ge Assam, Meghalaya, Manipur, Nagaland, Mizoram, Tripura ge tingrui nchi zai tingkai gui nchi gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui haimena aize IMDme ne rangbe luigum ze namai hezie 9 kum 2022 kepeikeu hema mai ge mâ nting ze bam ra de lei kacheube ze i ne nangnui suage ranglia gai kedai de lei. Zai Beijing gu loyalist pe zi John Lee kacheubepeu ze wang dai rabe Hong Kong gu leader pung dai ra hangge pechu kelang gai de lei ze kacheu de lei. Hong Kong election committee ne sa ze aize John Lee kacheubepeu ze vote ngaube ze 1416 ngau de lei ze kacheu lei. Zai mâkum tingkum pat dai ze kum 2023 ndi keu zie kat gene John Lee kacheubepeu ne Hong Kong gu leader pung dai gu de lei ze kacheu lei. Aize anui haimena chi ra hangge i ne nangnui suage paulia gai kedai de lei. Zai Assam Dima Hasao District Haflong ge mina hangkat gari ne ketaube ze accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu lei. Zenai kepeikeu hezie 8 kum 2022 ntak mai hechuage aize gari Haflong Dima Hasao District ge brake fail dibe gene mina hangkatpeu je ketaube ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai Boral News gu news sourcesme ne sa ze pe zi ze Krishna Chitri ze kacheu de lei, zai peting kum ze 45 di kau che lei. Zai aipaupeu Krishna Chitri kacheubepeu ze Krishna Nagar Haflong taige bam kau lei ze sa lei. Marasampaume ne sa ze gari ze load ge lungkeube gene brake fail dibe ziegene nze sang ze keu de lei. Chipau luage Krishna Chitri kacheubepeu ze pang bia lak ti ze chipau luagene pechu ze gari ne ketaube ze pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai Russiame nai Ukraineme hereitewtat ze bam ze namai gene hezie lang 75 ne chang di de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei Eastern kacheube kelo gu school ge bomb kai beibe ziegene ziemmena public civilianme mina hang 60me chai di de lei ze sa lei. Aize Ukrainian kedei Eastern ge kelo ge school bamme kedibe Russiame ne bomb gene kai ze tew kansiabe gene ziemmena hang 90 ria du hemi ne ru tau de lei ze kacheu lei. Zai aize Ukraine Eastern ge kelo gu school kedibe ze Russiame ne bomb kai ze tonsia kam ni de lei ze sa lei. Zai Arunachal Pradesh Longding District ge kelo gu mâtai mina hangkat ze NSCN KYAme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai aize NSCN KYAme ne Gaonbura Arunachal Longding District gu mâtai ze nîmbe mai ze ndanai kepeikeu zie 7 kum 2022 kam mai ge nîm de lei ze sa lei. Zai marasampaume ne sa ze Gaonbura mâtai zi ze Napo Boham ze kacheu de lei. Zai pechu timbe bam ze NSCN KYAme ne pechu timbe bam ze Laukam kelo gene nim de lei Mon District gene. Zai Gaonbura matai Napo Boham kacheubepeu bambe bam ze peram zi ze Loksim kelo lei, Longding District, Arunachal ne lei ze kacheu lei. Zai NSCN-KYA me ne kautewbe ne Loksim kelo gu matai Napo Boham kacheubepeu ze nim mei kacheube ze chuna riâ pandeu chime rei lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu zi 9 kum 2022 hemamai hechu gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.